Belau my island, paradise of the sea, beautiful people. Tellames e kmal mesaul er a program er kid er chelecha el telial sils, e dirrek el kmu tia el techall e kusus er a rebek el chad er Belau. Dirrek el sus er ngak el mo er tirke el bebil er kid el ngar er a ikrel Belau, e dirrek el dolemolem el oureng er a ungil el ulekerreu el mo er tir, me tia el klou el secher el mla dubech er a beluulechad, tokuni a beluu er a Merikel, me aika el beluu er a Saipan me a Guam, bo lsebechir tirka el bebil er kid el stay safe, e lak bo lsecher er tia el COVID-19. Kid e Mister Tellames a mle kirel telbiil a program er kid el ta el klok, e ng di sei kid sel program er a Olbiil er a Kelulau, me a President, me a leadership er Belau, me a Mechesil Belau el mlo er ngii er a ta el klok, me ng ulebosech tia el program er kid el me chelecha el 4 el klok. Me ng di kmal klou a ultutelel sel mondai el chelebangel er ngii a beluu er Belau, el keriol el tekoi sel kmo kede mo kongei er a rengeleked el ngar er a Guam, me ng mo sebechir el mei er Belau, me sei kid el kmal ungil merael a cheldecheduch, kmal klou a sebekreng er a beluu, dirrek el President me ng kuk mlo ocholt a ikel uldesuir a rechedal a kabelment, me a ikel kerebai el bo lokiu ngii, me di dodersii a leadership er kid el rokui. A President, me a rechedal Olbiil er a Kelulau, me a rubekul Belau, me a governors, me a speakers, me a leadership, tokuni tirka el Mechesil Belau el oketa a redelad e ochedad el dirrek el kmal suebek a rengrir, me dodersii a nglunguuch el mo er tir, me bo lsebechel sel el mo ourekrael er a Rubak el Dios, el decision bo lemoterekokl el mo uchul a resecher a diak a belsiseb, e a bltikerreng a melemolem el kirir a rengeleked me a rebebil er kid. Salvador, a kesus e ak mla er a beluu er Ngaraard, er a bai er a Klebeang. E me di kmu tia el techall e dirrek el kureng a sulel a governor er a Ngaraard me a dirrek el rubekul Ngaraard el kmal mle betok el mlei, me tirke el kuk chad er a Olbetibel er tir, me a rekmal betok el chad er a beluu el mle dum me kuk mlo remenges a ikel cheldechedemam, cheldechedak er a kesus. E kmal ungil a rengud sel debo er a beluu el bo lsebechir a rechad el kmal ngoikid er a techall el mo sebeched el kuk mo uldesued me a cheldechedechad el kirel a rurt el dengar er ngii, el kirel a tia el rurt er a mo president er kid. Tia el moktek er tia el program er kid er chelecha el telial sils e Mister Tellames me a rebek el chad el omes er tia el program me a rurrenges er ngii a ua dosiik er a techall e mo odersii tia el sils er kid a rechad er Belau el ngii a kot el kebesengil a ongelolem el buil el domekedong er ngii el kmo President's Day. Me a belkul el tekoi er Belau se ng sils er a remle president er a beluu er Belau. Me ng kmal dmeu a renguk e kmal mereng a suliu el kuk mlo sebechiu el orrenges er tia el program er kid. E bo lsebechek el kuk kora ocholt a bebil er a ikel osengek er a klteketel a rak me a rak er a kuk klengar er ngak el kirir tirka el mla president er kid er a klteketel a taem. Bo lsebeched el oldanges er tir el okiu tia el program er kid. Sei kid e Salvador a kmal moktek er kid, me ng tia sils el tia el program er kid el dorael er ngii er chelecha el sils me a klukuk me ng iaos a kmal melatk er a President's Day er kid. Me tia el program er kid a ua dedu el kmo President's Day program el kirel tirka el mla president er kid. Me ng a lsekum ng di ungil e Bador e bo kumuchel el dirrek el kora kuk di ochotii a klengar er ngak er a kekerei el chad me a ikel osengek el mo er tirka el mengetekled el omuchel er a se er a lomuchel a Belau el mo president el mei er chelechang. Me ng se er a 1981, e kid a mlo sebeched el mo tu, se er a 1980, kede mlo sengkio el mo melilt er a kot el president er kid, me a vice president, me a rechedal a Senate, me a rechad er a House of Delegates, el ultuil er a uchetemel a llechul a beluu er Belau el blo denguu el mo tutii er sei kid el taem. E me kede mlo dmak el bek el chad er Belau, e mlo kmal mle betok a rirurt el mo president, e ng di ngike el mlo mengilt el mo president er kid a Haruo Iremeliik. Me ngike kid el Haruo Iremeliik a mlo kot el president er kid, e sola e se mo 19 el rak er a mla me mong. E sola ng di se er a uriul taem er a 62 el rak er a mla me mong, e sola kid a mlo muchel el kudmeklii tia kid el holiday el mo President's Day. Me locha mo me ng 32 a rak el doutkeu er tia kid el President's Day er kid a rechad er a beluu er a Belau, el kmal ngii a milkdubech el sel taem er a 32 el rak er a mla me mong el ua el bo lochotii a dmolech el omengull me a bltikerreng er a omeletked a rechad er a Belau el mo er a Haruo I. Remeliik, el ngii a mle kot el president er kid a rechad er a beluu er a Belau. Me sei kid er a lomuchel el me chelechang e tia el sils a di merekong el sils er tirka el president el rokui. Me ng kora di mer tia kid e ouchais el uase ngak a kmal ngeltengat el sel taem el kekerei el chad e 24 a rekik, e mlo sebechek el milengilt er a kabelment me a committee el mlo master of ceremony er kid er sel taem, el mlo sebeched el mo ked er a cheldecheduch er sei kid el inauguration er kid, me ng kmal dmeu a renguk el mlo sebechek el mlo mengemedaol er a rechad er a beluulechad el mle kldibel me a rechad er a Belau. E tokuni ng kmal dmeu a renguk el kmal mle kekerei el chad e mlo liuid a tekingel a President Haruo Remeliik el tekoi er a Belau el mlo tekoi er a Merikel. Me ng ngar er ngii a bebil er a ikel cheldechedechal el diak kubes, a kora di kedeb a di ngar er ngii a ta er a tekingel el dilu el uasei tirke el omechar a keled a blechoel mengedereder er kid. Me ng kired el di mo kid el omechar a keled. Those who pay for lunch shall call the shots. Me ng sei kid a ta er a ikel mle uleklatk er a uchelel a bekesel a beluad el uasei ng kired el melisiich er a beluad el mo diak di dultuil er a rechad er a ngodech el beluu, e mo mesisiich el di kid el omekrael er a beluad. Me ng Bador, ng kora betok a ikel mla mei er a el uase ngera ikel kora klungiolel a Haruo Remeliik el chad. Me ak kora di bo dersii tia el uase a Haruo Remeliik a kmal mle klou a rengul, kmal mle medemdem ka longedecheduch, ng kmal mo uedikel a meeting, e ngii a kmal di chelellakl a rengul e mengedecheduch, e kmal dimlak el desal mo kora oudebsochel, me a lechub e ng oungeroel, kmal di mle mekekokil el omekrael a bek el cheldechedechal. E sola el mla er ngii a bebil er a tekoi el dilubech er sel taem el kora telkib el mlo chetituokel a beluu er a Belau, mlo er ngii a strike er a kabelment, dirrek ngar er ngii a rechad el mlad, e ng di ngii a kmal mlo oleklii a beluu, e mlo sebechel sobecheklii a kmal dirk ngeasek el kabelment er kid er a beluu er a Belau. E kid a dirrek el medengei, Salvador, el uase ngka el Haruo Remeliik el ngii a mle president er kid, a mle kot el president er kid, a dirrek el mle president er a Constitutional Convention. Me ng kede oldanges er ngii, ngak a soak el kuk mo dersii tia el tekoi el kirel el uasei, ng locha sebeched el mo kongei el bek el chad er a beluu er a Belau el uasei, ngka kid el President Haruo I. Remeliik, ngike el sebeched el omekedong er ngii el uasei, ng father of the nation. Ngka a mle president er a ConCon, e mo kot el president er kid. Ng kmeed el ua deruchellel a George Washington, el dirrek el mle mengeteklel a constitutional government er a beluu er a convention er a beluu er a Merikel, e osisiu el taem e ng mlo kot el president er a beluu er a Merikel. Me ak kmal nguu tia el techall e dodengesii a memory er a President Haruo Remeliik el ngii a mle kot el president er kid, a ikel osisecheklel me a teletelel a dirrek el kmal mle melemalt, e bekokui, e sola e klou a rengul, me kede melemolem er a ikel osisecheklel el mer kid a dolab el kuk omakes el bedul uchei er a ikel bekeklel ochid, diak dobes er ngka kid el president er kid, el kmal milskid a ungil el osisecheklel a omerredel el obengkel a delemdemk, me a klou el reng, me a bltikerreng el reng. Me de oureng er a kmal ungil President's Day el mo er a family er a late President Haruo Remeliik, a rengelekel, me a rebebil er ngii, me e doureng er a klengeltengat el mo er tir el rokui. Sei kid a kora kmal moktek er kid e Salvador, el di lak a kerim e kluut el melemolem. Me ng diak a kora kerim el kirel a Haruo Remeliik er a kuk bo er a next. Ak kora dirk mlatk e a le ng se er a temel a Haruo Remeliik el mo president, e ng mla er ngii sei kid el klou el strike er a government el mla er ngii sel olengesekl a ududir a rechad el mo er bab. Uaisei. Se ngera kora mle osengem er ngii se kid el taem me a ua ngera a mle participation er kau er a ikakid el cheldecheduch el mla er ngii? Ng uaisei. Sel taem e Salvador a kekerei el chad e oureor el mo er a Koror Municipality Government el mle melechesel a Ibedul Yutaka Gibbons el ngii a osisiu el taem e ng mle mayor er kid. E mlo er ngii tia kid el strike, sel chad el mirruul sel strike a dulemekedong er ngii el uase PAGE, me a lechub e ng acronym el mo er a Palau Association of Government Employees, me ng a uchul e ng PAGE. E sola e mlo er ngii a strike, mle sorir el mle klou el mondai er a government el uase ng kmal mle mekesai a ududir. Le ng rengelel a delengchokl me a kerruul me a mla mo ileakl el beluu, e solang a ududir a rechad er a government a kmal mla er eou er a rengrir. Me te mle demand el kmo el uase increase a salary er kemam a resensei me a rokui el chad er a government el across the board, el mle 10%, ng telang. E sola e sel taem a Minister er a Finance er a beluu er a Belau, Haruo Wilter. E sola e mlo tuobed a tekoi el uase ng diak a lsebeched el rullii a raise, e ng diak a udoud. E sei kid e uchul e ng mlo er ngii a klou el strike. Ng di sel strike a kmal mle meringel el strike e Salvador, le sel tutau er a lomuchel a strike, ng diak di el government employees a mle strike el rokui, a rebulis me te mle strike. Me ng ngar er ngii a rekelebus el tilobed el mei er a beluu, di mlo ta el obekud er a Kiuor sel taem a mle bulis, e dimlak el strike, e mlo mengkar a blil a bulis. Me kede medengei el uase ng dilubech a bebil er a kerior sel taem. Ng di ng ua el blo lak a law and order er a beluu. Le lsekum a beluu a mo diak loureor a rebulis, e ng tengerang a mo omengerenged el oltaut er a omengkar er a beluu, omengkerengel a beluu. Me ng mlo tituokel a beluu, e sola e sei kid el taem e ng mlo sebechel a Ibedul dirrek el mekedongii a bul, me ngak a mlo ta er tirke el chimal a Ibedul, me a rengar er a metal el mlo mengkar er a beluu er Oreor, me ng mlo diak a uldikel, e solang e mlo sebechir a President Remeliik el mlo er a Olbiil er a Kelulau, e te negotiate e settle er sel aike el demand er tirke kid el chad er a government er a beluu er a Belau. E mlo sebechir el lmuut a rebulis el mo oureor, me a dirrek el mlo sebechir a rechad er a government el lmuut el mo oureor. Ng di mlo ta er sel tekoi el se dirrek el milseseb sel obis er a president, me a dirrek el mla ta el kungedecheduch el uase aike el present er a rebetok el chad er a bek el bedengel a beluu el mla er a, el mle er sel omengedaol er a president el mle klebokel klalo a kmal di milseseb. E sola e a rechad er a kabelment a dirrek el milekoi el uase a lsekum ng diak el meet a demand er tir e ng dirrek el meseseb a Olbiil er a Kelulau. Me ng ikel dedu el uase ng dark chapters, ng ikel mlo milekoi el ke mlo mechucheb a reksi er a beluu er a Belau el kmal mlo chetituokel. E ngak a mlo er sel meeting e Mister Salvador el kekerei el chad el mle obengkel a Ibedul, me sel kbong a kudechekdechokl er a bita er ngii, el mlo olengit er a budech me a techall er a cheldecheduch, me ak kmal lotkii a President Haruo Remeliik el sel bo longedecheduch e ng kmal mle klou a rengul, e kmal di ulengit a budech, ulengit a kltarreng, kmal tela lomelek er a tekoi er a Belau el kmo a kltarreng, kltarreng, kltarreng. Engdi ng mlo sebechel sain er seikid el agreement. As a matter of fact, Salvador, ak kora di mo er a kekerei el detail. Ng mle diak a dengki er a Olbiil er a Kelulau le a rechad er a kabelment a dirrek el milkodir a dengki er a dengkibuu. Sel taem a dengkibuu, kumdasu e ng tia kid el ngar er a bita er a MDAC. Ng dirkak de bo er a Ngemelachel. E me ng diak a dengki, tirka el chad er a kabelment a sorir a di dengar er tia el Olbiil er a Kelulau, e a president me a omtechei er tir, bo lsebechir el sain er tia el telbiil. A ta er a kerebai el mla er sel telbiil a uasei, a president a mo pardon er tirke el rokui el tilemellii a llach el kirel tia kid el strike. Me ng tirke el rokui el ua le bla el involve er a sesebel a blai a di mlo mengubet er a pardon er a President Remeliik el okiu seikid el agreement. Engdi mlo diak el sebechir el outype er ngii er a tia el agreement a mlo diak el sebechir el outype er ngii er tia el mechut el olbiil, e ngka kid el Sandra Pierantozzi, a lochedak er a Sandra, a ng tir ngak a mle secretary er a Senate er sel taem. Me ng ngiluu sel agreement e ulemekall el mo er a PITI er sel taem me ng mle Van Camp. E a Van Camp a mla er ngii a generator er ngii me ng di mirrael a dengki er ngii, e ulousbech er a typewriter er a Van Camp, el ng diak, a mle PITI er sel taem e sola e type er ngii el mo typewritten, e mle me te mlo sign er ngii a Haruo Remeliik. Me ta er a detail er sel sils el milkedmokl, e mlo chelellakl a beluu, e kid a medengei, se er a bo el merek a tia el kot el term er a President Remeliik, e ng kora kmal mle klou a uldasu a se ngkang a kmal mo mechitechut e tia el strike a kmal mle meringel tekoi el mlo er ngii, e ng di se er a lluut el mo er ngii a sengkio e ng liluut el mo mesisiich el kmal mlo klou el mesisiich. E sei kid el dellemdem, sei kid el klou el reng, a mle klou el teletelel, mesisiich el teletelel, dirk suobel el me lmuut er chelecha el sils, ng di blechoel el di ousbech er sel tekoi el kmo bo el ta rengud, a osiik er a kltarreng er a delongeled. E mle meringel taem me ng a rubekul Belau me a rebetok el metekoked el chad me a mle betok a ker el mo er a president er sel taem, e ngii a kmal mle klou a rengul, e omekrael er a beluu el me lmuut er a mo er sei kid el taem. E dirrek el sel taem e a bebil er a mondai er tia el beluu er a Belau a rua IPSECO, a sel klou el loan, me a bebil er a tekoi, e a mle president er a Senate er sel taem a mle Kaleb Udui, e a mle speaker er a House of Delegates a mle Carlos Salii er sel taem. Se Adelbai, sel demand er a government a ki mulebal mo er a Olbiil er a Kelulau a Tosim el chairman. Tosim er a Beserrak a mle chairman er sel chad. E a Ben Ayob, se er a ki bo msiseb e ngii a mle kirel menguiu er sel translation er sel English version er a demand. Oh, ng uaisei, e? Se er a bo el tuu a President Remeliik e mla el mo er sel kingellel a Senate el di mle dechor. E kemam a ouhuu er ngii, oldiu, e ngii a mera el me soiseb el di ngiltang. El Kalisto di mle lokerdir sel rio ngii a di ngiltang el olengasech. E se er a leme bo el dechor el omes er kemam e kmal oturk a osengel er kemam e meliuekl er tia el rrom. E kmal lsekum ke dechor er tilechang e meltau el omes er a reteruich el ngar er a rulem e medenterir, e ngak a ta er tir. Me ngka el Ben Ayob a mlo diak el sebechel menguiu er sel el demand er kemam, me ng ngak el uasei, tia el sebeched el rullii me a ldu me a Tosim el menguiu er ngii el English. Oh, ng uaisei, e, ng uaisei. Ng uaisei, ng uaisei. Di ng kmal dimlak el medakt. Ng dimlak el medakt. Kmal mle klou a rengul, e ilekoi er tia el meeting. E sel taem e ng dirk mengat a tia el obis er a president el dirk tilautangau er ngii. Kmal mle klou a tension er sel taem, me a rengmam ng kora el obis er a lemei el ongedecheduch e ng kora di mlo chelellakl a. Uaisei, kmal di mlo, ak kmal lotkii sei. Kmal mle dengchokl er sel sei. Ka medal dirrek el mla er sei, Bador, e? Kemam a mla sel steering committee er a. Ka mle ta er a kirem el mo kelebus e te pardon er kau. Sei. Kemam a di, sel imo er a strike el. E di part er a history er a kid e Salvador me a remekekerei el chad el orrenges e omes er a program, a sel taem a President Remeliik a tilitkii a Lazarus Salii el mo ambassador to the United States el mo negotiate er a compact. Me sel taem e ng mle merael a cheldecheduch er a compact, e ngak a dirrek el miltutk el mo ta er tirke el chad el ulureor el obengkel a Eita el mle ambassador, me ng mla el klou a temek el obengkel el mo er a Merikel, el mlo ta er a tirke el staff el milsaod e oureor el kirel a ikel el kerbai er tia el Compact of Free Association el me, el mlo sebeched el conclude er ngii. Me ngak a telkib el dmolech a klaodengei er ngak er a compact er se kid el experience e Mister Salvador, me ak blechoel kora oungelakl er a rebuik el kmo se kom dengelii a belkul tekoi er a chelsel a compact a SOFA, me te kora mo er a rengrir el uase te ngar er a belkul SOFA, e a belkul sei a uase Status of Forces Agreement. E se belkul a sel agreement er a Belau me a Merikel el uase a lsekum a soldau er a Merikel a ngar er a Belau e te omellii a llach, e ng kerrekeriil er a Belau a mo kerrekeriil er ngii, a lechub e ng kerrekeriil er a Merikel a mo kerrekeriil er ngii. Se kid a, ia, se kid el agreement a ngar er a chelsel a compact me ng. Sel compact a kmal okrokl el babier el ngar er ngii sel main compact me sel aike el betok el subsidiaries el kmal ungil bo dodengelii a rechad er Belau, tokuni el mekekerei el chad el diak el sal medengelii a chelsel. Me ng seikid a kora odengesed el mo er a Ruormeliik e Bador, e ngak a mla tibir a omerolek el mei el sandei ak mo er a Beliliou, e kuk mo oldingel er a rechad er a Beliliou, e dirrek el mo moktek er ngak er sel tutau er a June 1st, e ak mo odersii a bung el mo odersii a omengull me a sus me a odanges el mo er a president er kid er a Ruormeliik, deletkii a rechad er Belau er tia el sils er a president el ngii a June 1st, 2020, el kot el ureor. Kid a medengei, Salvador, a president Remeliik a mle president el telkib el taem er a uchelel ongeru er a term er ngii, e sola e mlo er ngii a kerior me ng mlad, e mlo er ngii a special election. Me se er a lebo el secher a president er kid, e kede medengei el uasei a vice president er kid el Alfonso Oiterong a mlo interim, a lechub e ng kuk mlo nguu a kingall el president el telkib el taem, e mengiil er a temel a sengkio. Me dirrek el dodersii a odanges me a sus el mo er a Alfonso Oiterong el ngii a mle vice president e mlo president, e dirrek el mle minister er a social welfare, el mle oungerachel er a tekoi er a ukeruul me a tekoi er a skuul. A uriul taem e kede mlo mei aika el departments el kmal meklou, me ng kuk mlo er ngii a minister er a education me a minister er a health, ng di sel taem e ng uleldechakl, e dirrek el kmal mle klou a urerel er a ometmeklel a skuled a rechad er a beluu er Belau. Me de nguu tia el techall e dirrek el dodersii a odanges me a sus el mo er a Alfonso Oiterong el mle president er kid el telkib el taem el dirrek. Se er a lebo er ngii a sengkio, e sola e a rechad er a beluu er Belau a kuk mlo ngiltii a Lazarus Salii el dodengei el uasei ng mle ambassador el mo president. Se er a bo el president e ng mlo nguu a kingellel, e sola e mlo oureor el kirel omelai er a compact. Sel compact a blal sign er ngii er a Palau Pacific Resort, e ng di mlo diak el mengai er a sengkio er a temel a Lazarus Salii el president. Le ng dimlak el bo el meet er sel 75% el requirement el uasei a lsekum kede melai er a telbiil el obengkel a ngii di el beluu el mo kongei aike el transit me a lechub e ng overflights el ngar er ngii a nuclear substance er ngii, a skoki me a dilel a Merikel e ng me tuab e merael er a Belau, aike el dedu el uasei ng transit, e ng ousbech a kengei er a beluu er a Belau el oltirakl er tia el constitution er a 75%. Engdi aike el sengkio el mlo er ngii a kmal mo kmeed a mlo 73%. Se er a temel a Lazarus Salii ng mlo 73%. Sel taem e ngak a kuk oureor el melechesel a Lazarus Salii el president. Me ng mlo diak el mengai, e sola e a President Lazarus Salii a mle president, e sola e dirrek el kerior, e ng mlo smecher, e dimlak el rekir a presidency er ngii, e ng di mla temel a general election, e kede kuk mlo er a beches el election el mo melilt er a president, me ng a mlo okiulel a Lazarus Salii a chetengakl el Ngiratkel Etpison el mlo president er kid. Di soak el kora di kmu se sel tekoi er a ikel kuk klaodengei er ngak el mo er a Lazarus Salii, president, el kid a medengelii el bek el chad el uasei a ngklel mle blechoel el omekedong er ngii a rechad er a beluu er a Belau a se Eita. Eita me a lechub e ng Eitaro, ng di te Eita er ngii. Ng kmal mle mellomes el rubak el Salvador, e sel kubengkel el oureor ak mlo metik er ngii el ta er a ikel ngiluu el klubelek er ngii sel chad er a Belau e kmal dimlak el medakt er a rechad er a Merikel. Kid a rechad er a Belau se er a bo lemerek a mekemad e bo lemesisiich a Merikel er a Siabal el lebo er a beluad e ng betok el chad er a Belau a kmal te uluuchelid er a rechad er a Merikel. El kede mle medakt er tir, e kmal a ikel ledung a di dorrenges, e ng di a Lazarus Salii a ulechotii a leadership er ngii el mle proud el chad er a Belau. E diak el sebechel el mecherei a chad er a ngodech el beluu me le kora bakanister, me a lechub e longedecheduch el kora metengel a osengel el mo er a mengeteklel a beluu er a Belau. Me ng ak mlo omtab er ngii el uasei ngka kid a mengetekled el ngar er ngii a blekengel diak el medakt er a rechad er a ngodech el beluu, e mesebechakl er a beluu er a Belau. Sei a chimo er a tekoi el kuk ksilubii er ngii, e kmal dirk ngar er a renguk el uasei a bo donguteling er a beluad me a rechad er a beluad. E kede blechoel el di klou a rengud el uasei a beluu, a beluad, el di kesed er a Rubak el Dios. Ng diak debechititerir a rechad er a ngodech el beluu me le kora mo metengel osengir, me a lechub e loldars a deribek el mei er a beluad a rechad er a beluu er a Belau. Di ngka el Lazarus a sebeched el dirrek el mo mekodongii er a history er kid e Mister Tellames me a rebek el chad el omes er tia el program er kid el uasei, ngka kid a father er a Compact of Free Association. Tia el telbiil er a mimokl el deleuill, sei a doliud er a Free Association, el Compact of Free Association, mo tekoi er a Belau, ng mlo oidel a telbiil er a mimokl el deleuill. Le kede mimokl e ng kede obengkel a Merikel, e osisiu el taem me ng mimokl, e ng di kede ileakl el beluu. Kid tia el mlo sebeched el mo chedal a United Nations, e me ng kede ngeltengat el ng kuk remengetekled, kuk dimlak el president, ng di te mle mengetekled el ua Roman Tmetuchl me a rebebil er a rechad a ulekebai er kid me ng dimlak bo desiseb el mo chedal a Micronesia, e mlo ileakl el beluu. Di se er a bechad ileakl el beluu el di kid el mengedecheduch el kirel a compact er kid, e ngka kid el mle ambassador Lazarus Salii a kmal mle klou a rellii el kirel a omeldechel tia el Compact of Free Association. Me ak kmal lotkii e Salvador el kulebengkel el urellab aika el babier me tia el compact el bla lesaing er ngii el beches el compact el mlo er a Olbiil er a Kelulau. E a lebong, te rubekul Belau me a rechad er a Olbiil er a Kelulau a mle mengedecheduch e kmal mle betok el mengeteklel Belau a ua lsal kmal mle kesib a rengrir el uasei a President Lazarus Salii, el ambassador a mla rullii a compact el kmal kekemanget a klsel. Le sel compact er a lekot el oluches er ngii ng di mle 15 el rak a klsel, e ngii a rirellii el mo 100 el rak. E ng di uriul er a 25 el rak e ng sebeched el lmuut el chedecheduch er ngii. Me kid tia el mlo sebeched el chedecheduch er ngii er a dirk recently. E ng di a lechub e ng 15 el rak, e ng di sel kmal mle meringel a cheldecheduch, e ng di sel ua el kora kmal mlo bleketakl a kmu el kmo a lekemanget el ultebechel a deleuill er kid me a beluu er a Merikel, e ng mo provide a stability, mo provide a sense of confidence, el uasei a sechelid el beluu er a Merikel a dechelim el diak di el kedeb el taem, e ng kemanget el taem. Ng di kang a blo de through er ngii el rokui, e mlo bii er a beluu me a rechad el mle sengkio, e kede mlo kongei er sei kid el Compact of Free Association. E ng di ng ua ikel kulekoi, se er a le president a Lazarus Salii, e ng dimlak el mengai el ng mla er ngii sel provision er a constitution el uasei ng kirel el 95 el basent, e ngii a kmal di mlo 93 el basent. E dirrek el mlo er a kerrekeriil. Me kede mlong el mo ngobii el mo er a kerrekeriil me ng ngak a rebebil er ngak me a redelak a ulemtok er tia el uasei ng diak el sebechel el mo oureor a compact a lak el mengai er a 75%, e mlo mechitechut a kabelment. Me kede medengelii a history, e mlo kuk mlo mengerior a Lazarus Salii a president a mlo smecher, e kede mlo ngiltii a Ngiratkel Etpison el mo president. Di uchei er a bo dosaod a ikel kildmokl a president Ngiratkel Etpison, e di dluut el oterekeklii a uldasu el uasei a history er kid, e a Lazarus Salii, ngii a sebeched el mo mengklii el ngii a mle uchelel me a lechub e ng demal a telbiil er a mimokl el deleuill, Compact of Free Association er kid, el kid er chelecha el taem a ngar er a chelsel el obengkel a beluu er a Merikel, e mla survive a rekmal betok el president, me a rebetok el part er a history er kid er a beluu er a Belau. Ng diak a kora kuk kerim, a lechub e ng tekingem el kirel a president er kid er a Lazarus Salii, Mister Tellames. Ka medengelii a obekud er a Silas Orrukem el dirrek el kmal dilak el obengkel, uaisei. Me a former delegate, former Senator Toribiong, me aki dirrek el kmal ulebengkel a ita el oureor. E sola ngak a kuk mlo merek, e a uriul el taem a kuk mlo remurt el mo delegate er kid er a beluu er Oreor, e mlo sebechek el mo delegate el omtechei er kid. Ke se er a bo el se er e a delebel er a tang e Vice President er ngii a mle Thomas Remengesau. Uaisei. Me ngke kid a mlo. Me a le mera el tekoi. Ko president er se kid el taem. Mera el tekoi, kmal mesaul el omeklatk er kid e Salvador, a Thomas O. Remengesau Senior a mle Vice President e mle Minister er a Justice. Me ng dirrek el kmal mle oberaod a urerel er sel taem er a lebo er ngii a kodellel a President. Ngak a ta er tirke el chad el mlo er bita er a President er se er a lekot el mo smecher, le ki kmal mle kaodengei. E sola e dirrek el ngak a ta er tirke el ngak a mlo Master of Ceremony er sel kemeldillel. Me ak mlo ked er a cheldecheduch er se er a ngar er ngii a rebetok el chad er a Ngebard el mle odersii a omengull el mo er ngii. A tirke el chad er a Merikel a rua Ambassador Zider, me a tirke el kuk kora mle chad er a Merikel el mle ungil medengelii a President Salii, a mle sel lomekedong er ngii e te uase Laz, Laz, hey Laz, te uase kid a kora mle ngklir er ngii. E ngke kmal mle limosk er a ikel history er a World War II. Sel dekora omesoil el obengkel, dobengterir tirka el chad er a Ngebard, tokuni tirke el generals, me a lechub e te admirals. E ng kmal ungil a cheldecheduch er a ikeikid el mle theater er a mekemad er a Pacific me a Europe. Kuk kmal mle interested er se President Lazarus me a lebebil e kede kora oustory er ngii el mo osoi e ng di mesaod a ikeikid, sei a kmal mle soal tekoi. E ng di se er a bo lemerek e bechal president er kid a Thomas Remengesau, e ak dirrek el kmal odengesii ngka a kmal mle klou a experience er ngii el rubak, a mle di stud, e sola e mle vice president, e minister er kid er a justice, e mlo president el telkib el taem, ng di kired el dirrek el kmal odengesii, kmal mle kladik, me ta el bai rubak, el mle ngar er ngii a ultil ochil er a omeldelsechel a beluad er a uchelel mei, me kede odengesii el dirrek. Sei kid e ng kuk mlo merek a Thomas Remengesau el interim president, e mlo er ngii a sengkio e Salvador, e a rechad er Belau a ngiltii a Ngiratkel Etpison el mo president. E se dodengelii a chisel sengkio e ng ngii me a Roman Tmetuchl a kmal mle kaiuked a ikel grades, a ikel vote count er tir. Omdasu e ng locha dimlak el bo lokolem, me ng okeim me a derengel a mle difference. Me a lechub e ng okedei me a derengel, kmal mle kaiuked, e ng di mlo president a Ngiratkel Etpison, e ngak a kuk mlo ngeltengat er sel taem el mle kekerei el chad el rirurt el mo delegate er kid er a beluu er Oreor, e milengilt el mo delegate, sel rak a 1988. E ng mle sengkio, e sola e mo er ngii a, e ak mlo mengilt el mo delegate. E ng di ng dimlak a special election, se er a bo lsecher a Lazarus Salii, e ng di telkib el taem e kung, e ng mlo general election. Ngke kid a Ngiratkel el mlo president. E a Ngiratkel a mle ki kora ki klou el chad el president. Dirrek el kmal mle meduch a rengul, e blak a rengul er a tekingel a buai, ng di sel ta er a kmal mle klou el ureor el kired el odengesii a Ngiratkel Etpison er ngii, a President Etpison, sel mlo ngitikaik er a beluu er Belau, e mlo mesemechokl er a constitution er a beluu er Belau. E sel taem e sel reng er Belau a kmal kmes el chetirir a dorucht er a constitution. Uase ng diak a bo mtouch er a constitution. Ng di ngii a mlo sebechel oteklii omerael, obengterir a re governors, me a rebek el chad er aika el states el rokui. E sola e mlo sel requirement er a uchetemel a llach, el sel dousbech er ngii ng sebeched el mesemechokl er a uchetemel a llach, a kmu el kmo ng diak el berio er a 12 el states a mo sengkio el yes, e ngii a sebechel el mesemechokl a uchetemel a llach. Me ng mlo er ngii a ki mlo chad er a Olbiil e mlo sengkio er a llach el uase el bo er ngii a sengkio, e ikel tekoi er a chelsel a constitution a lsekum ng semechokl a mo kmu el uasei a mlo sebechel a transit me a overflight sel nuclear substance. Me ng kmal ungil e ng mlo sebechir a rechad er a beluu er Belau el mlo sebechir a rechad er a beluu er Belau el mlo sebechir el kmal mo medengei el uase ngera klekakerous er sel di mla constitution, me sel beches el bo lolodech er ngii. Me ng mlo er ngii a osisecheklel, e sel kmal mle klou el subject, sel tekoi er a ngebard el uase transit. Ng di me tuab e merael er sei kid el sel uchetemel a llechud. E dirrek el sel taem e Mister Tellames e ng ua ikel bla kdu er a bebil er a talk show er kid e ng Sel kasoes a rechad a oker kau, kau ke chad er a yes, ke chad er a no. El bebil, e brother mo diak el uase kau ke chad er a yes, ke chad er a no er a ngera el subject. Le ng mle betok a sign er a tkul a rael, vote yes, vote no. Kau ke lotkii sel taem, ng diak. Engdi sel kmal sei a Ngiratkel Etpison a kmal el blechoel kora mengideb er kemam a rechad er a Olbiil, e blechoel melekoi er a Siro Kyota el speaker er kemam. E sola e kuk melekoi er a Ignacio el floor leader er kemam, e melekoi er ngak el uase, olei, Allen, tia de preli, tia de preli. El kora belkul a tekingel a remekekerei el chad a diak el ngar er ngii a diak lodengelii a belkul a preli, a preli a mo er a tekoi el broel. E sel doba broel e kede nguu el merichii a klou el ngikel e ng sebeched el okerkedii a klou el ngikel. E kora mle belkul a tekingel ngka el obekudel el uase tia sebeched el rullii. Me sel debo er a olkellel a President Etpison el ngar er a Ngatpang e sel tombstone er ngii, e ng engraved, ng lluches er sel debellel a uase tia de preli. Le ng mle blechoel tekingel. Dirrek el se er a, me kede odengesii a President Etpison e Salvador, tia kid el urerel el mlo sebechel el oleklii a beluu, e mesiulii a beluu el mo sebechel el mlo amend a constitution. E ngii a dirrek el tiletkii a Vice President er ngii er sel taem, el mle Kuniwo Nakamura. El mo medal a kabelment er kid el mengedecheduch el kirel a Compact of Free Association. Me se er a lebo el merek a temel a president, e a president a Kuniwo Nakamura, e ngak a liluut el mengilt el mo er a second term er ngak er a House of Delegates. E sola e mlo sebechel a Kun el, a President Nakamura el mlo ultuil er sei kid el urerel a Mister Etpison el mle amend er a constitution, e kede mlo nguu a compact el odersii el mo er a beluu, e mlo er ngii a sengkio, e ng mlo mengai. Me sei kid a uchul e kede mlo sebeched el mo independent, e mlo soiseb er a Compact of Free Association er a 1994 October 1. Me di bo dodengesii el dirrek a former President Ngiratkel Etpison, me a mle mesaul, mle klou el chad, e mla er ngii a chimal el mo er a beluu, el kuk mlo medechel a kineng er ngii el ulemekrael er kid. Tirke kid el President e lomuchel er a Haruo Remeliik el mo er a Ital el mo er a Etpison, tirke el tedei el President er a beluu er a Belau, el uldimukl er a Alfonso Oiterong me a Thomas Remengesau, el tir a mla mo dibus er a delongeled. Doureng a sulir, e doldanges er tir er a mle bltikerreng er tir, me a ducherreng er tir el kirel a beluad. E ng di dirrek e Salvador Tellames el soak el dirrek el nguu tia el techall e dirrek el mereng a sulir tirke el mle mechas er tir. Tirke el mle First Lady, e Salvador a dirrek el mle meringel a urerir. Ng diak el beot a debecherir a re president me a rechad el betik a rengrir er a buai le ng omesiungel a buai a diak el beot, e kirel ngar er ngii a klou a rengul bechid, ngar er a bita er kid e olengeseu er kid, me ng dirrek el kmal mereng a sulir tirke el First Ladies el ulebengterir tirka el president el bla dolemesumech er tir, mla mo dibus er a delongeled. El chelecha el Sunday, el chelecha el kot el ureor, e ak mla nguu a invitation er a Obak, me a Governor, me a Speaker er a beluu er a Beliliou, el mo er ngii a sueleb, a kebesengel el belsoil el mo odanges el mo er tirke el mla president el rokui. E me ng ak kmal mla accept er sel invitation, e kmal semeriar el mo er ngii. E ng di ak medengei el uasei a redirk chad el president el obengked a ngar er ngii a Kuniwo Nakamura, di dirrek el kmal klungiaol el chad. Ngar er ngii a former president Johnson Toribiong, el dirrek el ta er a candidate er kid el mo lmuut el mo president. Me ngka kid el Tommy Remengesau Junior el ngar er a kingall er chelechang a dirrek el mla mo merek a two terms er ngii er a ngar er a mong, e mla mo merek a ongedei, el ngar er a ongeua el term er ngii. Me ng kuk di diu el mo er a Kuniwo Nakamura e kmal semeriar el mo oldanges er ngii er a Monday, ng di kudengesii er chelecha el sils el dirrek e Salvador ngka el rubak a kuk sel aike el temek el obengkel, e ak kuk mlo metik er ngii el uasei ngkang a sel ngka kmal chad er a ureor, ngkang a tekoi er a Merikel e ng workaholic. Ng diak el tirke el chad el mo er mei er a 4:30. Ngka mla mo 4:30, ng kiei el mo 6 el klok, mo 4 el klok, mo 10 el klok, e ta er tirke el chad el loruul er a tekoi e ng mechesang el mo komakai el chuiuii, mechesang el mo er sel ungil er a rengul e ng umerek. A sei a mle teletelel ngka el rubak er a loureor. E kmal mle meduch a rengul, e blak a rengul, me ak kmal dirrek el dmeu a renguk er a ikel taem el kuk ulebengkel er a le president. Ak dirrek el lotkak er a kubengkel el mo er a Siabal el mo olengit a ngeseu er a beluu er a Siabal el me mekedechor a KB Bridge er kid. Se kid el mlo sebechel mle ultuil er a ikel ungil kmes el deleuill el ngii a ulemak el obengterir a remengeteklel a beluu er a Siabal. E se er a ki bo mdum er a ngike el Minister er a Finance er sel taem e ng kora ulungelak el uasei, se er a ki ko er a Belau e mngikak el mo er a delul a chelebacheb, kau me a Alan Seid, e ng kmal mlo ungil a renguk. A Belau me a Siabal a kmal ta er a rengrir el beluu, me ng diak el sebechiu el ngar er a chelebuul e mermang e lak kimekengei er kemiu. E sel taem e domes a ikel grant aid er a Siabal e ng a lsal mo er bab e ng locha di mo 12 el milion er a ta el rak. Ng di sei kid el rak el blo Kuniwo Nakamura. E sola e ng mlo sebechel el ongtir a kumerang el uasei ng locha 24 el billion dollars el mlo mekedechor er a KB Bridge. Me ng kede kmal mereng a sulel e ng tia kid, tia el kmal dirk ousbech er tia el did el me lmuut er chelechang. Ta er a ikel kineng er ngike el rubak. Ngka el rubak a dirrek el ta er a kmal mle mesisiich el olekiis er a okedecherul a Capitol er kid er a beluu er a Melekeok. Me ak medengei ikel mle betok el mondai el uasei ngera me kede oba Melekeok el mo er a Babeldaob, ngera me ng mo er a Melekeok, ngera me kede mengoit a kmal betok el udoud. Ng di ngii a mlo mekrael er kid e mlo speak a loan e appropriate a bebil er a udoud er a compact, el sel taem e ngak a chairman er a Ways and Means e mlo mekedecherur tia el Capitol, mle berrusir a re forefathers er kid er a constitution er kid, ngii a ta er tirke el milluches er a constitution, me se kid a Capitol er kid el ngar er a Ngerulmud el ta er a sebeched el uasei ng kineng er a former President Kuniwo Nakamura, ngii me tia el KB Bridge er kid. A ta er a tekoi el dirrek el soak el mo odengesii a former President Kuniwo Nakamura Salvador a sel taem er a bo el president, e ng dirkak el menga compact, le ng mlo president er a 1992, e a compact a mle ngar er a 94, or 89, mlo president er a 89, mo sebechel 92. E de mla mo klou el chad me ng mla mo metitur er aika el ochur e Salvador. Ng di basically sei kid el 4-year term er sei a bo el president a Belau a mla er ngii a belsel er a beluu government, a diak el government, er a bank er a England. Aika el blals a mle belsel a dengkibu el ngar er a Imeliik el dulemekedong er ngii el sel taem el uasei IPSECO. Sel dengkibu er kid el ngar er a beluu er a Imeliik a ulemuchel el okiu sei kid el bedil a udoud el mle Belau a di a miled a $35 million el meruul tia el dengkibu. E mlo diak a ududel Belau el harau er tia el dengkibu, me ng a government, aika el bank el klou a ngklim el meklou el bank er a beluulechad a mlo oltutakl er a government er a Belau er a Washington DC el mengeril aika el blals. E dirrek el kmal mlo klou a ureor el mo melai aike el udoud er a compact el uasei bo leharau er tia el blals. E ng di se er a bo el president a Kuniwo e ng mlo negotiate el mo pay off er tia el blals. E ngak a kmal ngeltengat el ng ak mle chairman er a Ways and Means, e ngak me a Senator Fritz er sel taem el kuk mle chairman er a Ways and Means er a Senate, me a chief of staff er ngii el Temmy Shmull, ngka el governor er kid er a beluu er a Belau, a dilak el mo er a England el mo negotiate er sel settlement er tia el loan. Belsed er a IPSECO. Me aki bong, e ng kmal mle meringel a cheldecheduch. E tir a dilu el uasei a belsiu a 6 me a 6 el million dollars er sel taem. E dilu el kmo, mo kemiu a kiriu el harau a belsiu. Me ak lotkak er sel taem el telkib el mlo meringel el outoketok er tir el uasei kemiu a milengeblad er a kekerei el iungs e olbeldir el melsiich er a diak el sebechir el harau er ngii. Engdi, long story short, e ng a president er kid me kemam el di ulebengkel a mlo settle er a blals el di ngiluu el mo 20 el million. Me ng ki mlo sign er a babier el di 20 el million, e dilu el kmo, e kede harau er ngii el 5 el rak, me ng ua el 5 el million er a, ng 4 el million er a bek el rak, ng di lsekum kede meet er a payment, e kede mo obals er a penalty el mo increase a blals el mo 25 million. Engdi kede mle er a Belau, e appropriate a udoud, e kmal ungil a renguk er ngii e Salvador a mlo sebechel a kabelment er a Belau el appropriate a local revenue, me a di teksed a rechad er Belau, e dimlak bo dolai er a chimo el sens er a compact, e mle harau er sel blals el rokir on time, me ng mlo diak el belsed. Me ak dirrek el kmal odengesii a president, former president er kid er a Kun, el ngii a mle mengetekled er sel taem e chilteklid el mo suldii a kmal me klou el belsel a beluu er Belau. Sei a ta er a uchul, e a ngklel Belau er a beluulechad a mlo A plus er a debt, le se er a lemekngit a chised, e ng diak el sebeched el meleng a udoud. El a kid tia el omes er a kabelment er kid el mla mo meleng a udoud er a el kirel a PUC, me a sewer, me a fiber optic, me a bebil er a tekoi. Sei kid el grading er a Belau a mlo mesebechokl el mo ungil, el ulekiu sei kid el settlement er a IPSECO power plant. Me ak kmal di kuk tia el techall e kmal mereng a sulel a former president er kid, Kuniwo Nakamura, er ikel mle temel me a sulel er a omengitikaik er a beluad er a temel el president er kid, me a klengar er ngii er a uchei er a leblel president er kid el mle omtechei er kid er a Congress of Micronesia, el mei er a Senate, me a dirrek el ulemtechei er a beluu er Oreor, el senator er kid, me a ikel service er ngii el mle vice president, e mo president er kid. He's lived a very long and distinguished life. Dirrek el mo lotkii a First Lady Elong, el ulebengkel el mengei er a bek el sils, di kmal soak el President's Day, e ngii a klou el chad el ngar er a delongeled, el dirk obengked, ak kmal soak el nguu tia el techall e mo obengked a rechad er a beluu er a Belau, e odersii a dmolech el odanges me a omengull me a omereng el saul el mo er a former President Kuniwo Nakamura, kmal mlo mesaul. El a se er a bo lemerek a Kun e Brad, e kede kuk mlo, ta mlo president er kid, mlo Tommy Remengesau, oi. E ngka el Tommy Remengesau e father a mle vice president er a Kun, e mle Minister er a Administration, ua el Minister er a Finance er chelechang. E dirrek el ta er a taem e ng mle senator, me se er a president a Etpison, e ngak a ngar er a House of Delegates, e ngii a dirrek el mla er a Senate, mla er a second term er ngii er a Senate. Se er a lebo er a Senate a President a Remengesau, a Senator Remengesau, ngii a mle kot el kekerei el chad el mo ngar er a Olbiil. Se er a kuk mengilt el mong, e ngak a kuk kot el mlo kekerei el chad er kemam el mla er a Olbiil. Me aki kora dilak el teru el mekekerei el chad el teloi er tirka el mle betok el meklou el chad, a Ruai Telbang, me a Sylvester Alonso, me a Isidoro Rudimch, betok er tir a mla mo dibus er a delongeled. Di ki kmal ngeltengat el teru el mle mekekerei el chad e kmal ulemetir tirka el meklou el chad el mo betok el klubelam er a tekoi er a ulekerulel a buai me a omengetikaik el buai er a sel taem. Ng a president er kid a Tommy Remengesau, se er a bo el president er a kot el term er ngii, dimlak el beot, le betok a Olbiil, kmal di ulemtok a betok el tekoi el uruul. E sola ng di ngka a kmal mle meduch a rengul, le betok a mle ungil uldasu el uldars e di mla er ngii a Olbiil er a Kelulau el mle blechoel kora di omtok a urerel me ng di mlo metik er ngii el klou a rengul, e meduch a rengul, e osisiu el taem e ng kmal betok a rekitmokl, ng di sel kmal kot el ngar er bab el odanges el kired el odengesii a president er kid er a Tommy Remengesau Junior, sel mlo nguu a tekoi er a environment, me a tekoi er a Belau, me a environment er ngii el ochotii er a beluulechad. A president er kid, el president er a kmal kekerei el beluu, a ta er tirke el mle kot el president er aika el iungs el mlo mesaod er tia el climate change me tia el global warming. Sel taem e ng mle betok a rechad er a beluulechad el dimlak lodengelii tiang me a dimlak loumera er ngii el tekoi. Ose ng mekerang a dolech a change, a dolech tia kid er a losisiu el mla mo tela el tela el rak el di losisiu a dolech, me a klengar er kid a rechad er a Belau el di osisiu a dolech. Mekerang e lmuut el me bab a dolech. E ng di kid tia el omes er ngii el mla mo er ngii a rising tide me a global warming me a increase er a temperature er a daob. Me kede kmal mereng a sulel a President Remengesau er se er a kot el term er ngii me a first two terms er ngii el kmal ngiluu a environment er a Belau el nguu el mo er uchei. E chelecha el sils e te betok el mekekerei el chad a kmal semeriar tia el environment er a ungil osisechakl. Ak medengelii a sel program el dilubech er a taem el President a Thomas, a Tommy Junior, Tommy Remengesau Junior, e ng mlo er ngii sel osisechakl er a skuul e Salvador el uase a Uel a Sechelid, a Uel a Sechelid. A ta er a taem e ng kmal dirk kekerei el ngka el ngelekek er a Dibuk el ngar er a, dirkak el bo er a skuul e ak mo er a, e ngak me a olengellel er a bita er a Ngerur e temel a Uel me aki medechemii a kmal klou el uel. Me Me ak mei er a blimam e uase a Sophie, kmal klou ngka el cheltemam el uel, e ngii el ngelekek er a dibuk a uase, "Papa, ng soak el mo omes er a uel, soak el mo omes er a uel." Me aki omekellel el mo er a Ngermid a ki bong e ng mesang ngka el uel ngar er a btil a mlai el lengelang. El du, "Papa, mluut e ng ungil el mo er a daob, ngka el uel a sechelid." Me ng chelecha a kmal betok el meklou el chad a kora mla mo diak el sal mengauel e mekngit a rengrir ngka el charm. Me ng di kede merael el mereng a sulel a President Tommy Remengesau er a kmal betok el ungil el urerel el kirel a tekoi er a environment. A di chimo er a, me ng sei kid a kuk soak el dodengesii er a ikel di mla first term er ngii, e sola e kuk ngak a di mlo er ngii a techellek el liluut el mo chad er a Olbiil, ng di kmo senator er kid er se er a second term er a President Remengesau. I'm sorry, se er a, oi, se er a first term er ngii. E kmal ungil a renguk el kuk mlo chelmengel, e aki mlo kudmeklii sel llach el mlo mengedmokl e omekdubech er sel Protected Area Network, me a ikel tekoi er a rua Micronesian Challenge, e aika kid el outelii el ngar el me lmuut er chelecha el taem. E de mereng a sulel a ungil osengel me a sebecheklel a environment er kid, me a ikel uldesuel el kirel a development el uasei ng kired el oldubech a ikel quality, high standard el development el mei er a Belau, me a diak el soal a mass tourism. Me ng a ta er a kmal ungil bla desang er chelechang a tia el beches el airport er kid el bla lekedmeklii el kuk mo ngosecheklii a daob er a tourism el mei er a Belau. E ta er a example er sel dedu el uasei public private partnership. Ta er a tekoi el domes er ngii e ng sebeched el mo ultuil a ua ika kid el ureor el obengkel a mesisiich e ungil kombalii el mesebechakl er a future er kid a rechad er a beluu er a Belau er a ta er a klebesei. Di se er a bo lemerek a Tommy Remengesau Junior sel ongeru el term er ngii, e kede medengei ng mlo er ngii a sengkio, ngak me a Kamsek Chin a kuk mlo chelim e rirurt el mo president, ak mle running mate er ngii sel taem. Sel taem e kede kuk mle change er a constitution el mo er ngii a running mate. Me ngak me a Kamsek a kuk mlo mechitechut, e a Johnson Toribiong a mlo president er kid. Me ng dirrek el denguu tia el techall e dodersii a sus me a omengull me a odanges el mo er a obekud er a President Toribiong, ngii a dodengei el uasei ng ta er a candidate er kid er tia el sengkio el kim ngar er a chelsel, e kmal ungil a platform er ngii el dirrek. Ng di ng soad el dirrek el mo odengesii er sel mlo urerel el mlo sebechel negotiate er a ongeru el daob er a compact. Me aika kid el rael el domes el mera el urerel, aika kid a ikel redechel a urerel a Toribiong el kildmeklii a second el compact er kid, me ng mlo sebechel el kuk mo secured a rolel a funding er a Belau, el er chelecha el kuk se er a bo lemerek sel kot el daob er a Compact of Free Association. Me ng ta er a tekoi el kmal doureng a sulel, e dirrek el mereng a sulel er sel kuk mle urerel el kirel a Shark Sanctuary, el dirrek el kmal se er a lodersii el mo er a UN, e ng mlo klou a prot er a chelsel a ulolel a General Assembly, le Belau a mlo oltaut er a tuich er a omsebecheklel a kodellel a chedeng, el kmal di merael el mo nguemed a bo lak e ng tomellii a ecosystem er a daob, e sola e chelecha domes er a beluulechad e ng mla mo er ngii a klou el osisechakl el uasei dolsobel a chedeng, e lak di domekoad el di melai a bekellel e kede okngemed. Ta er a ikakid a bebil er a teng er ngike el rubak el soak el odars el mo er ngii, e odengesii er a kuk temel. Di sel kmal mo ulebongel e Salvador Tellames el kired el dirrek el odengesii e mereng a sulel a President Toribiong el kirel sel temel e ng mlo sebechel ngii a mle sign er sel llach el mlo omekdubech er a National Health Insurance. Me a Belau a ta er a ikel beluu el ngar er ngii a National Health Insurance, oi, ng betok a rechad el mla er ngii a chimorir ngii me a omengetmeklel, ng di ngii a mlo make er sel decision el uasei as president ak sign er tia el mo llach el mo sebechir a rechad el covered er a health insurance. E a kmal di last el kirel a President Toribiong, ak dirrek el kmal mereng a sulel se a bo el president e sel ta er a berrous el mle betok el rak el dolatk er ngii el kirel a Palau International Ship Registry, ngii a mlo sebechel el otutii. E ironically, sel taem a President Tommy Remengesau Junior a kuk senator. E ngka kid el Senator Tommy Remengesau a mle introduce er sel bill. E sola e a Johnson Toribiong a sign er ngii el mo llach, el chelecha el taem e ng oureor er a ship registry, me ng ngar er ngii a kerrekengel a beluu er a Belau el me soiseb el okiu ngii. Me de oureng a ungil klengeltengat el mo er a President Toribiong, e de oureng a sulir er sel kuk mle temel President er kid, el me aikel kildmokl el kirel a beluu er a Belau. E le kede mermang er a ulebongel e ngka kid a Tommy Remengesau Junior el mocha merekui er a ongeru el term er ngii er a tia kid el oleru el daoch er a presidency er ngii, me kede dirrek el kmal mereng a sulel. A di soak el kuk mo dulii el kuk uldesuek el kirel a ta er a ikel major accomplishment er a President Remengesau, sel mlo sebechel a fiber optic cable el mo tekoi. Oi, aika el sewer line a mla expand, me aika el bebil er a loans a kmal ungil, me a bebil er a project, ng di ngak a kmal oumera el uase tia kid el submarine cable a kmal klou a ultutelel el kirel a keizai, e mo sebecheklel Belau er a betok el tekoi er a banking, corporate registry, me a dirrek el education, distance education, me a dirrek el online education, me a rolel a technology er a communication el kirel a beluu er a Belau. A lsekum ng diak a fiber optic cable er kid e ng kede obes a betok er aika kid el berrous el dolatk el mo meruul er a ta er a klebesei, el chelecha el ngar er ngii a COVID-19 me a beluulechad el sal kmal mla mo kosokos a economy er ngii, e aike el uldasu el dolatk el kirel a future er kid el okiu a kuk beches el kerruul, el ua aika kid el bla kbas a kuk mo me ng diak tia kid el submarine cable, fiber optic, e ng diak el sebeched el omdasu el kirel. Me ng soak el kmal di mereng a sulel a Tommy Remengesau Junior er a ikel mle urerel el kirel a environment, ng di kuk tekoi er a keizai, e ak kmal odengesii el mlo sebechel el kudmeklii a submarine cable el mei er a beluu er a Belau, me chelecha el taem e ng kmal ungil merael, e mo sobechakl a betok el business er chelechang, me a future el merael mei. E dirrek el kluut el mo oisois a ikel bla kdung el mo er tirka el tedei el President Kuniwo, me a President Toribiong, me a President Remengesau, e dirrek el bo kubengked e dirrek el doureng a sulir tirke el First Lady el mechas er tir el ulebengterir, el kldemir, e ulemilngelim er tir, el olengeseu er tir er a meringel el urerir er a tekingel a buai. Di le bo er tiang e Bador e kede a temed el mengesimer, di kbeskau a techall me a lsekum kora ngar er ngii a ulebongel el kerim e bo krengesii, e de bo lsebechek el mo er a closing remark er kid, e dongesimer a program. Kora kmal ungil tia el dedam el kirel tia el President's Day, e Adelbai er a taem el sebechem. O, oi. Ng diak, kmal mesaul e Bador er a techall er a program, e kmu tia el techall e kureng a suliu a rechad er a beluu er a Belau el rokui el mlo sebechiu el kuk dechachelim el mechar ta el sikang, e dechachedecheduch, e kuchais aika el kora reksi er kid, me tirka el mla president er kid. Ua ikel bla kdung er a program er kid. Tia sils el dongull, e dosus, e doldanges, e doureng a sulir tirke el di mla president er kid er a mei. Me ak lmuut el kmal mo odengesii a former president, ngike el founding father er a beluad er a beluu er a Belau, el Haruo Remeliik. Ngii a mlo metutii a tuich er a ulekerulel a beluad er chelecha el taem e ng mla mo 69 el rak el dengar er a eungel a techall el di kid el melilt er a president er kid me a remengeteklel Olbiil er a Kelulau, e ngar er a 25 el rak el de dileakl el independent el beluu. Me ng kede kmal mereng a sulir, ngak a dirrek el kmal ngeltengat el se er a temel a former President Nakamura er a 1994, e ak mlo metechei er a, mlo metutk er a president el mlo master of ceremony er kid a rechad er a beluu er a Belau, e sola e mlo declare a Independence Day er kid el mlo olenganget er sel banderang er a Merikel, e olengasech er a banderang er a Belau, el banderang el lorael kiruu me ng mlo suebek. Me ng diak kubes er sel sils el se er a lengasech a banderang er a Belau bo kdul kmo chelecha el taem e kede mla mo ileakl el beluu el sechelil a beluulechad. E ng betok er tirke el rubak el mla er sel stage el uldimukl er ngii a Ngiratkel Etpison me a President Nakamura me a Peter Sugiyama el mle President er a Senate, me ngka a Surangel Whipps Senior el mle Speaker, me a rebetok el chad el mla er sei a kmal di rirebet a chiuosech er a mederir. Ng kmal mlo dmeu a rengrir sel taem el umelechesiu er a mle rengelel a klebelau er a lengar er a eungel a Dois el mo er a eungel a beluu er a Siabal, el mo lmuut er a lengar er a eungel a beluu er a Merikel er a uriul er a lemechetechat er a kmal mle klou el mekemad. Kmal mle klou a chelebuul el mei er a beluu er a Belau, a beluu er Oreor a kmal di mildub. A rebetok el chad er a Babeldaob a ulemes a skoki er a Merikel el omoes a skoki er a Siabal, betok el diall er a Siabal a rirechorech er a debel a beluu er a Belau, e ng di sel kmal milechetechat a beluu er a Beliliou. Me ng mle klou a ringel el ulemechesiu er ngii tirke el meklou el chad el mle medengelii a ongeru el mekemad er a lemei er a Belau. Me ak ulemechesiu er tir el kmo se er a becha di ileakl el beluu, e a rua Ngiratkel Etpison el mle meklou el chad, mle medengelii a rengelel sel taem er a ongeru el mekemad, a locha kmal mlo ungil a rengrir me ng kmal rirebet a chiuosech er a bderir er a deureng el kirel a beluad. Mla mo chengelakl er a 25 el rak er a bo di ileakl el beluu, e kid tia el mechelbangel er a beches el sengkio el kuk mocha melilt er a mo president er kid er a rechad er a beluu er a Belau. E ngak a medengei a kemam el teua el remurt, ngak a ta er tir, kemam el rokui a kmal di semeriar, e kmal di remurt el ultuil er a bltikerreng el kirel a beluad. Me chelecha el President's Day er kid, e di bo dodak el bek el chad e dodersii tia el sengkio er kid el mo er a Rubak el Dios me bo lomekrael er kid e lomekngeltengat er kid. Me chelecha el mei el sengkio, e kuk bo dongiltii a ta er kemam el teuang el mo kuk mengades er a cheldukl el mo mengisois aike el ungil el cheldekllir tirka el mla mo merek el president er kid, el omekrael er kid el kuk kirel a beches el uldasu me a beches el renged me a beches el techall el kirel a beluad er a kuk chelecha el beluulechad. A Dios lomekngeltengat er kid a rechad er a beluu er a Belau el rokui. Tokubets el Happy President's Day el mo er tirke el families, tirka el mla president er kid, el bla kumasech er tir, tokubets el mo er a Haruo Remeliik. Dios lobengked, el omekngeltengat er a beluad. Happy President's Day, e kom kmal mesulang. Ngak el Allen Rucheldak Seid, el ta er a candidate el mo president er a beluu er a Belau. Kom kmal mesaul. Belau, my island, paradise of the sea. Beautiful people, so strong and free.